Levu na lotu era soli na ilavo, kila, me vukei na lotu, na nodra lotu era dau lako kina. Mai na Lotu i Jisu Karisito ni Yalododonu Edaidai se na lotu LDS, keimami na lewe ni lotu tale ga soli na ikatini. Soli na ikatini sa vaka na nomu soli tale vua na Kalou na veika kece o koya sa soli vei iko. Levu na gauna niu a sotavi e dua mai Viti, era qai raici au e dua na lewe ni lotu, era qai kaya, "Ei, o kemudou mai na lotu Momani, kemudou sa lotu vakailavo. Sa tiko levu na nomudou ilavo. Raica na nomudou vale ni lotu, kila." Era raica sa ka levu, sa rairai vinaka. Au qai tukuna vei ira, "O kemudou kila sara na vuna sa vinaka sara na vale ni lotu?" Ra kaya, "Sega." Au tukuna vei ira, "Na ikatini. Na ikatini e dua na ka keda soli vua tale na Kalou. Sa dua na ikatini ni nomu ilavo sa soli vei iko mai nomu cakacaka." Au rawa ni nanuma e dua na marama, niu vakamacalataka na ka oqo vei koya, o koya tukuna, "Oi, oqo sara ga sa vukei au meu kila vavinaka e dua na ka." Au tarogi koya, "Na cava?" O koya, "Niu a gone, niu a lako taubale tiko kei noqu itokani, keitou dau sivita e dua na vale ni lotu ni LDS. Qai tukuna, 'Hei, na lotu cava oqori?' Nona itokani qai tukuna, 'Oqori lotu Momani.' O koya qai, 'Oi, okei, sa dina.' Ia nona vakasama, 'Oi, oqori na lotu more money.' Kila, sa levu na ilavo mai nona lotu. O niu lako vei koya, au qai vakamacalataka vei koya, "Oi, e sega ni more money, oqori Momani. O koya e dua na parofita e liu sara." O koya qai, "Oi, ka dina." So na kena ibalebale, o koya e dua na parofita, ia na ikatini, oqori na vuna sa tiko na vale ni lotu vinaka, baleta na Kalou sa vinakata dua na vanua meda lako kina rawa, meda vakacaucautaki koya.